Cuminsando un siman nobo, cu indudablemente lo trece oportunidad nobo pa nos. Den e siman nobo aki, ban bisti nos bril positivo. Cu bril positivo, bo ta mira oportunidad, bo ta mira solucion. Y awe, laga nos refleha bek riba siman pasa. Paso siman pasa ta un siman cu topiconan hopi positivo pa Aruba. Pa cuminsa, awor a anuncia cu gasolin lo baha un biaha mas e luna aki nan. Tambe cu otro aña pensioen di behes ta bay aumenta. Siman pasa nos a entrega e presupuesto di 2023 na tempo, dia 1 di september, manera cu ley ta prescribi. Pero mas impresionante ta con e deficit a baha den e 3 aña di pandemia. Na 2020, e deficit ta 1028 miyon florin. Y pa otro aña ta na 25 miyon florin. 1000 miyon menos cu den 3 aña nos a logra elimina. E deficit di e aña aki nan tambe, a wordo entrega di nobo, awor a entrega un cambio di presupuesto pa 2022, den cual e deficit anterior ta 227 miyon, el a baha na 148 miyon pa e aña aki. Nos a mira tambe cu instructor di landamento di scol, zwem instructor, por fin a haya un contract di plazo largo di 5 aña di Minister Endy Croes. Nos a mira tambe e bunita proyecto Mi Mesun Héroe, un proyecto cu ta dirigi pa yuda proteha nos muchanan di abuso sexual. Y e proyecto aki a cuminsa siman pasa. Nos a mira tambe cu a anuncia cu tambe un parke di molina di biento nobo y esaki lo percura pa prijs di coriente baha aki na Aruba. Y tur e bon noticia aki den un solo siman. Ban enfoca riba cos positivo y indudablemente e siman aki lo trece mas cos positivo pa Aruba.